damay luku de gangster film dala may ta in unu blok op een groepje dus dat wat takina unu on control a blok tv en no was maar man ko vrij dan de soort rommel dat die de jeugd voor en luku met tine die voor in Frans jaren de zo sterk taki dape de jeugd bepaalde president man go wasana sani gang de dape en gang de na watra blok gang A gang B gang C pede kirde sref no de lek meti mama srakado taki de yo bige shide sandisi da im sabi taki afan nite ke fo agron tapu disi no de fara lesi verse 4 then shalt thou well understand that the Most High speak of those things from the days that were before thee, even from the beginning. Dus wat we onderzoek noemen. Want masrakado taki de yo bige shide sandisi da im sab taki die betak voor de sandisi zeker in a oude tijd. Dus dat